Nyob zoo cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws dua dua nawb, peb rov qab los sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab os. Hnub no ces kuj yog tias kuv tus noob mus yuav txiv, ces nws tus txiv kuj nyob sab tim ub ces lawv hnub no lawv los tham ces lawv los hais nws ces nkawd kuj ho sib nyiam ces nkawd kuj ho sib qawm ua lub neej lawm ces lawv ho yuav mus yuav ub yuav no los ua ib pluag noj nyob rau hmo no no na nej sawv daws. Ces caum nrog peb mus, kuv tus noob no ces nws yeej, tej zaum nej yeej pom pom kuv tus YouTube thiab, nws thiab nws tus txiv no ces nkawd twb kuj sib tham hauv xov tooj tau los ntev ntev tsawv no los muaj peb plaub lub hlis no thiab ces no hnub no ces nws kuj ho los txog ces lawv ho kuj los sib tham ces kuj hais tias nkawd sib nyiam thiab no ces nkawd sib sau los ua neej. Ces no lawv los sib hais ces nkawd kuj yog sib nyiam thiab, nkawd kuj yog sib nyiam thiab ces lawv yuav hais tau ces lawv yuav ua ib pluag rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov neej nus sawv daws noj ib pluag no ces lawv tuaj mus yuav khoom los na, lawv tuaj mus yuav khoom los ces caum nrog peb mus, ces caum nrog peb mus seb lawv ho yuav tau dab tsi thiab dab tsi los ua noj na. Cov khoom ces rov qab tuaj nqa ib co rooj no thiab ib co khoom ces lawv rov qab tuaj nqa, rov qab tuaj nqa ces Nws tus txiv ces yog Hmoob Leeg ib yam li nws hab xwb na. Nws tus txiv ces yog Hmoob Leeg ib yam nws hab xwb os. Peb yog Hmoob Leeg xwb ces nws tus txiv ces yog Hmoob Leeg ib yam li nws hab xwb. Txhoov cov nqaij no ces lawv ua ke thiab ua ib qho es ntxhov. Ua niaj hnub nyo no kuv nkees nkaus na. Hnub nyo no muaj rab qaum. Lub kaub nqaij los, lub kaub nqaij no muab hau rau ib pliag mam li tso zaub rau ib pluag noj rau dig rau xes, los ua ib pluag noj rau xwb. Ob peb hnub txiv hluas tos tau ces mam li ua dua na cov phooj ywg na. Kho siab li os. Nqa zaub rau lawm. Chaw paj tiag tiag. Hau ib lub kaub los theej ntxiv qhov ntawd ces mam li hau ib lub kaub theej cia. Tshaib plab ces khaws mov yus noj yus tshaib tshaib plab na. Nug ua siab puas mob ceg. No mog ces mis wb ces ob tug lawv qab tshaj plaws. Kuv ces ntshai ntshai koj ncig ces kuv ces kwv tej suab tej suab lawv qab, no ntawd tsis tos. Wb tsis tos li os, wb nce ces mob mob plab hlob. Kuv tim kuv kev naj pab no mas cuag tsis tau kuv rau kuv kev naj mas. Tuaj ces tuaj coob npaum no, tuaj coob muaj peb leeg tab sis mas tsis muaj, lawv tsis tau tuaj tag, hlob tseem mus ua neeb tim lawv ces tos ib pliag zoj kom hlob los mam li coj mus noj na. Kuv yeej ua tiav tag lawm tab sis tos ib pliag zoj kom hlob los, hlob tseem mus ua neeb tim dab laug nkawd ces ib pliag hlob los mam li rau mus noj. Lawv tu tu siab los lawv yuav txiv ces nws yog ib co ntxhais ces nyias yuav mus nyias tag. Me. Xauj nyias xov tooj paj lug xwb. Rau mus noj, tsam no ces twb lig lig ces npaj npaj ces rau mus noj. Rau mus noj. Cov niam ntxawm los nyuam qhuav tuaj los zog ces tsis rau mus noj. Ua tiav ces los noj mov, tham tham ib hnub no twb tiav ces los noj mov na, cov phooj ywg sawv daws na. Tshaib mov rau mej cov nyuam noj, hnub no tshaib tshaib plab. Tsis tau kev hlis dlej os, yog nyaj yog. Hau, peb mam muab taub mus yom. Rooj puas muaj li, zoo nkaus me tug tsis muaj rooj me li. Ka las mas ntsaj fais mam li cab xais fais ntawd. Mov. Dab tsi os? Ntxuav taij. Ua li mov khoom. Tsev me me aiv ces tsis tau kev. Noj mov, los nrog peb noj mov ua ke lawm. Tau maj na, saib me ntiav na, yom. Noj mov lawm, wb haus cawv lawm. Tsev me me xwb ces ib co noj hauv tsev no. Txoj mus tau khawv tiag kuv niag nyuam. Puas sau? Ua. Ib rooj rau zaum no, ib rooj rau zaum. Tshuav eb. Tsis tuaj ces mus ib tug tas nam tsev lawm, hnub no tsis yog ib tug uas tas hluas nkauj lawm, yog ib tug nam tsev lawm, yug tsis coj li yug yog ib tug nam tsev. Tsis paub tas kaj ntug tag kis los tas hnub ntuj kaj los yug yuav mus npaj yam twg rau yug nam yug txiv nyob. Kuv tsis zoo yam thaum yug nam yug txiv nyob no no, es puab yuav tso yug tu tas twg los tau na. Mas hnub no yog yug mus ua yug nej lawm, tso tau muaj yug nej, txawm hais tas koj tuaj tsis tau los koj muam kev xaiv txag, kuj muaj kuv nyob no, kuv sawv tawm nws tus kheej, kuv sawv tawm nws tus kheej, kuv hab nws, nws kuj yuav tsis, nej ha los yeej kuv ha, kuv ha los nej yeej ha xwb. Koj muam kev xaiv txag, sab luj sab ntev, hnub no yug tau tus quas yawg lawm yuav tsum hlub tag nrho, sau tag nrho yus lub sab lub ntsws mus hlub yus tus quas yawg. Yuav tsum tau hnub no yug muaj yus tus quas yawg lawm ces yuav tsum sau tag nrho yus lub sab lub ntsws ua tsav yam hlub yus tus quas yawg na. Tsis txhob yuav has tas yuav mus ua dlau dlig lub no, ces yuav tsum sau yus lub sab lub ntsws ua ib tug nam tsev sab ncaj sab huv, sab ntev ntev hlub yus tus quas yawg. Tsis zoo li cas los yus yuav tsum nav phwm tas yog yus tus quas yawg na. Tus tas yuav txij li tus kwv tus npua xwb los yog yus tus quas yawg, tus txawm yuav zoo li cas lub ntsej lub muag zoo li cas los yog yus tus quas yawg. Hnub no Tswv Ntuj Yawm Saub los yog tso tus no ua yus tus quas yawg, ces yus tus hlub kawg, kom kuv ib Ib lub npe hluas nkauj thaum yus ua hluas nkauj nyob ces yus xam maj neb nas tau yus lub npe tau hnub no yav tod moo. Ces dab laug los ntuas, tus dab laug hauv tsev tsis tuaj ces tus no yog tus hlob tus tub os. Ho yog ob peb leeg ces yus ntshaw, nej txhob xav li cas, noj mov li. Peb lab ntawm leej twg yuav pov tseg vim na yom. Muaj li cas no li cas, Nyiaj lawv tsis npav sij hawm, lawv tsis npav mas kheev yog npav sij hawm. Yeej muaj tab sis mas thaum yus tham ces yeej muaj tab sis thaum yus tsis tham ces yus tsis tham li. Lawv npav sij hawm tab sis zoo li yog rau hli Nyob sis mas tas peb tas tej tuaj peb tas. Dab laug tseem tsis tuaj ces tus dab laug ntawm no, tus txiv hlob tus tub no los nrog txiv hluas tham, mob mob qab tshaj plaws li. Kuv ua tau hnub no ces tsis zoo neej li thiab, mob rau pas tas zog. Tias ces ntim su rau lawv, ntim su rau kawm no ces lawv ua tiav no ces lawv li pais thiab. Kuv yog tau hnub no ces kuv mob taub hau mob mob qab tas zog ces hais lus tsis zoo li os. Pais lawm, lawv ces lawv pais os. Pais ces zoo zoo na, dab tsi los Pais lawm ces npaj lawm ces puab pais lawm, peb yog sawv daws na. Cov Yog kev tas li ces yuav pais ces tu tu siab tshaj plaws. Txhob pub. Nyob ke tas li ces Ntawd cov phooj ywg sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua rau lub tshiab na. Nyob zoo sawv daws.